Bisa sepaket, bisa sepaket. Ibu bos. Deket naik gerabak deket. Inbox aja, boy, inbox. Kagak apa yang jual rumah. Itu yang online, yang online.